i Jamboree Ewro Menywod Cymru. Good morning and welcome to Wales is Women's Euros Sing-Along. Ia, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno efo ni yn Stiwdio Stwnsh Sadwrn. Da ni yma i ddathlu rhywbeth bwysig iawn, bod merched Cymru yn yr Euros am y tro gyntaf erioed! We can't wait to have a lot of fun with you this morning. Mae yna llwyth yn digwydd ar y Jamboree bore yma, gwesteion arbennig a llwyth o ganu. Oh, yeah. A sôn am westeion arbennig, fi 'di clywed bod y dyn ei hun yn ymuno gyda ni bore yma. Felly, rhowch groeso cynnes i neb llai na Mister Urdd! Hiya, Mister Urdd! Ti'n edrych yn anhygoel yn dy git Cymru. Ia, Mister Urdd, ti'n edrych bron cystal a fi a Cadi. Yy, ti'n pwy arall sy'n edrych yn ffab bore 'ma? Pwy? Yn ysgolion ni. Well i ni ddeud helo wrthyn nhw. Helo, bore da i'r holl ysgolion sy'n ymuno efo ni bore 'ma. Hei, Leia, mae gymaint o ysgolion yn ymuno gyda ni, mae gormod i restru. A oeddet ti'n gwybod bod dros 1,000 o ysgolion wedi cofrestru i wylio ni bore 'ma? Yes, you heard that right. There's over 1,000 Welsh primary schools joining us this morning. That's thousands and thousands and thousands of children. Yeah, mae miloedd ar filoedd o blant yn ymuno efo ni bore 'ma'n fyw! Ie, a mae 35 o'r miloedd yna yma yn y stiwdio. Bore da i Ysgol Coed y Gôl! Wythnosau diwetha, mae miloedd ohonoch chi wedi bod yn brysur yn dysgu caneuon y Jamboree. Ie, yeah, da ni'n joio'r Jamboree'n barod ydan Cadi. Be am gân bach, ia? Joio y Jamboree! Ar eich traed bawb! Joio! Joio yn y Jamboree! Dachrau gwych i'r Jamboree. Da iawn, bawb. Ia, reit. Steddwch lawr rwan, bawb, achos mae'n amser i ni wahodd ein gwesteion arbennig iawn ni i mewn i'r stiwdio. Dwi'n joio faint o gen sydd yn y stiwdio yma bore 'ma, Cadi. Ia, rhowch groeso anferthol i Eden! Alicia Scott! Woo! A Rose Data! Oh yeah! Waw! Girl power yn y Bore da, croeso i stiwdio Stori Sadwrn. Diolch! Dych chi'n edrych ymlaen? Edrych ymlaen! Lot o ganu bore yma. O, oes. Mae pawb yn swnio'n wych. Ie. Lot o ddawnsio. Lot o ddawnsio. Dwi'n caru fo! Da iawn! Wow, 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 wan. Lle ma Emma? Emma. Ble ma Emma? Lle mae? Mae hi'n ffilmio Priodas 5000 heddiw. Ond mae hi yn deud helo, mae di gyrru neges ar text bore 'ma i ddeud helo i chi gyd. Helo Emma. Helo Emma, gobeithio bod chdi'n gwylio. Reit, da chi wedi bod yn dysgu y caneuon? Do. Da chi'n gwybod bob gair i bob un cân? Ydan. Mae ma, ma Cadi a fi hefyd wedi dysgu y geiriau ar gyfer ymlaen. Do. Mae di bod yn chwarae non-stop gyda fi ers i chi ryddhau e ddydd Llun yn dyfe. Alicia, shwt ymateb ti di cael i'r gân? O, fy ffrindiau yn neges fi like, tune! Mae e yn tune. Beth amdano ti, Rose? O, mae pawb jyst 'di bod mor cefnogol. Mae ffrindiau fi'n lyfio fo, obsessed. A ni'n lyfio fe hefyd. Oeddech chi'n swnio'n anhygoel, ond oeddech chi hefyd yn edrych yn anhygoel. Soniwch bach am y gwisgoedd. Wel, mae o wastad yn job gwybod be da ni'n mynd i wisgo. A munud ola, ond nathon ni gyd ddod â suitcases yn llawn o stwff. Sequins. Be, be y brief? Be y brief? Fel kind of sport pop, sport glam, Nice. nice. dwi'n meddwl. Glam. Joio. Dyna da ni gyd heddiw ma. Dyna gyd. Yeah! Ni wedi cael brief yn Aesthetic. wych. Wel, fi'n edrych mlaen i glywed ac i weld y fideo unwaith eto. A fi'n siŵr bod pawb yn y stiwdio yn edrych mlaen i gyd ganu. Ydych chi gyd yn barod? Oh yeah! Oh yeah! Diolch am y sgwrs, ferched. Draw 'da ti, Lloyd. Diolch, Cadi. Reit te, amser i ni ddweud helo i rai o'r ysgolion sy'n ymuno 'da ni yn y Jamboree heddiw. Helo a bore da i Ysgol Gynradd Gymraeg Cymunedol Llantrisant, lle i chi? Dyna nhw. Reit te, bore da i Canolfan Elfed, lle i chi? Dyna nhw. Ac yn olaf, amser i ddweud bore da i Ysgol Chwilog, lle i chi? Dyna nhw, bore da i chi gyd. Mae llwyth o bobl yn joio heddiw yn y Jamboree sy'n arwain at ein ail gân ni, fy hoff gân i Aderyn Melyn. Amdani, o, mae'n le joio fyd. Ffantastig, canu gwych a mae llwyth o negeseuon wedi cyrraedd ni yma yn barod. Mae'r un gyntaf gan Ysgol Uwchradd y Frenhines Elizabeth. Maen nhw'n dweud pob lwc i Gymru yn yr Euros. Mae merched 7C wedi addurno'r ysgol i ddathlu. Da iawn chi, merched. Reit te, be sy'n nesa? Mae Pembroke Primary School yn dweud Shwmae Urdd! Everyone at Ysgol Gynradd Penfro is so excited to be part of the Women's Euros Jamboree. Rydyn ni'n falch i gefnogi tîm Cymru. Come on Cymru! Reit te, pwy sy'n nesa? O, mae 'da ni Ysgol Nant Garedig. Maen nhw'n dweud pob lwc i garfan Merched Cymru. Mae pawb yn Ysgol Nant Garedig a Chymru gyfan yn eich cefnogi. Chi'n creu hanes. Amdani ferched, neges hyfryd fyna. Un bach arall gan Afon y Felin Primary, maen nhw'n dweud, Pob lwc Cymru! We are all cheering for you. Remember the draig in your hearts. We know you can do it. Mae hwnna'n anhygoel neges gwych. Reit te, mae neges special iawn wedi cyrraedd ni bore yma. Yr holl ffordd o Patagonia. Dyma ni, Ysgol y Gaiman. Waw. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, a dyma fi yn codi fy llais. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, dwi'n caru fy ngwlad, dwi'n caru fy iaith. Hwrê! Canu anhygoel o Ysgol y Gaer mewn miloedd o filltiroedd i ffwrdd. Reit te, os chi eisiau cysylltu ni ar cyfryngau cymdeithasol am fod lluniau, negeseuon, gyd mae rhaid i chi wneud yw defnyddio'r hashnod Jamboree25. Diolch Lloyd, dwi'n barod am gân fach arall. Ydych chi? 2025, mae hon yn ffefryn gen i. Ar eich traed, bawb! Ydych chi ar eich traed yn barod? Woo! Canu gwych, da iawn bawb. 2025 oedd honno. A fi'n teimlo fel mai hon yw'r flwyddyn i ferched Cymru. Come on agains! Yeah. Come on ferched! Mae gennym ni neges bwysig iawn gen ddwy ddynes bwysig iawn, sef rheolwr tîm Cymru, Rhian Wilkinson, a'r capten Angharad James. Dyma chi. Bore da pawb and to the children of Wales. This is Rhian Wilkinson. I am Rhian Wilkinson, the Women's National Team Manager, and I'm delighted to see so many of you getting behind us. Thank you, diolch. Myself and Harry James, who's the captain of the Welsh women's team, appreciate so much your support of us, as do the entire team. We can't believe how many of you have taken part in today's Jamboree Euro sing-along. I wish I was there to hear it. And I want to thank the schools, the teachers, and you, the children of Wales, for taking part. We really do love it. Your support is huge for us when we're playing at the Euros in Switzerland, and I can't thank you enough for your efforts and your support. Diolch, and come on Cymru. Bore da a helo Ysgolion Cymru. Mae'n anhygoel bod gymaint ohonoch chi yn rhan o'r Jamboree heddiw ac yn dangos eich cefnogaeth i ni. Ar ran y tîm, diolch i'r athrawon ac i pob plentyn, chi wedi bod yn ffantastig. Ymlaen i'r Swistir. Cofiwch cefnogi ni. Come on Cymru. Diolch, ferched, chi'n sêr, a ni'n edrych mlaen i weld chi yn cystadlu yn erbyn y Iseldiroedd. Dim ond pedwar cwsg i fynd. Come on, y ferched. Ond gynta, cyn hwnna i gyd, mae'n amser ni cael chat gyda'n gwesteion anhygoel fan hyn. Mae 'da ni Non a Rachel o Eden wrth gwrs, mae 'da ni Alicia Scott a mae 'da ni Rose Data. Reit te, merched, beth yw hoff peth chi amdano'r Jamboree? Wel, y canu wrth gwrs, mae pawb yn A'r dawnsio, wych. a'r dawnsio. A'r dawnsio. Dawnsio ti'n amazing heddiw. Mae Cardi 'di bod yn dysgu fi, chwarae teg. Reit te, Alicia a Rose, beth chi'n meddwl o'r filoedd o plant yn canu? Chi'n meddwl bod nhw'n dda? Oh, mae plant yn ardderchog. Amazing. Mae mor neis gweld pawb yn cefnogol a pawb jyst yn mynd brwydro i fynd amdani. Dathlu. Fantastic. Reit te, mae rhaid i fi sôn am y cân, yr anthem i'r genod yn y Euros, Ymlaen. Sut dechreuodd hwnna? Pwy, syniad pwy oedd y cân 'na? Wel, yr Urdd nath gysylltu efo ni, achos maen nhw'n gweithio efo Merched y Music, felly nathon ni bod yn ffodus iawn a cael y gwahoddiad i fod yn rhan o'r anthem anhygoel yma. Fantastic. A ife chi nath ysgrifennu'r gân? Na, Caryl Parry Jones. Brenhines. Brenhines Caryl Parry Jones. Waw, lot o dalent mewn un ystafell fyna. Reit, a mae'r fideo'n arbennig hefyd. Sut profiad oedd ffilmio'r fideo? Oedd o'n amazing i gael bod yn y stadiwm. Dyn ni'm 'di canu mewn stadiwm o'r blaen, ond Na. byswn ni'n licio wneud falle rhywbryd. Just deud. Beth oedd hoff peth chi amdano'r fideo? O, popeth i'n meddwl, achos Yeah, nes i, oedd e jyst yn diwrnod amazing yn oedd, a lot o hwyl. cael y merched o'r ysgolion hefo ni hefyd, oedd e'n really, really nice. Reit te, cyn i ni symud mlaen, mae rhaid i fi glywed. Be chi'n meddwl bydd y sgôr Cymru yn erbyn y Iseldiroedd mewn 4 diwrnod? Beth bydd y sgôr? Reit, 3-0 i Gymru! 3-0 i Gymru! Come on, Cymru! Cymru, Non, dwi'n beth mynd i amdano ti? ddeud 4-1 i Gymru. Come on, Cymru. 3-1 i Gymru. 3-1 i Gymru, Rose. Mae gen i ffydd 5-0. Waw, mae hwnna'n ffantastig. Alicia, ti'n cael mynd i'r Swistir fyd? Yfory. Yfory, waw, ti'n edrych ymlaen? Ie, edrych ymlaen, dwi'n mynd i canu yn Swistir, and just fel dathlu tîm, dathlu Cymru, ie, yeah, methu aros. Gwych, gwych, reit, yn sôn am edrych ymlaen, fi'n edrych ymlaen i glywed ymlaen, nes mlaen, yn y raglen, lot o ymlaen. Dyma ni, ond cyn hynny gyd, beth am cân am flwyddyn? Ar eich traed, pawb, come on! Am flwyddyn, am gyffro, am gyfle, am amser i fod yn fyw. I gefnogi tîm Cymru, mae pethau nawr wrth y llyw. I bawb yn barod am y trip, ni ar y ffordd i Euros 20. Am flwyddyn, am gyfle, am amser i fod. bleser i fod yn fyw yn wir. Chi'n ffab, Jamborïwyr. Ia, mae'n amser rwan i ni ddeud helo wrth un o'n ysgolion ni. Bore da, Ysgol Frongo! Hei, dyma nhw! A bore da i Ysgol Pwll Coch! Ysgol Pwll Coch, reit te. Ac yn ole, bore da i Ysgol Santes Fair! Gwych. Ia, mae'n amser rwan i ni cael sgwrs efo rhywun lwcus iawn sy'n cael mynd i'r Swistir. Helo, be di d'enw di? Adi. Adi, sef ar dy draed, sef ar dy draed. Deutha ni, be ti'n cael wneud wythnos yma? Um, ar y penwythnos, dwi'n mynd i gweld Merched Cymru yn chwarae yn yr Euros. Anhygoel. Efo pwy ti'n cael mynd? Dwi'n mynd gyda dad fi. O, anhygoel. Sgin ti eiriau positif i ddeud wrth y merched? Po Come on merched, ni'n cael hwn. Ni'n mynd i ennill Euros! Yay! Da iawn. Diolch yn fawr iawn, Adi. Mwynha. Lloyd ac Adi, beth sy'n nesa? Yeah, come on ferched. Reit, draw o'n ni nawr at Radio Wales. Good morning, bore da, Robin Morgan! Bore da! Hello, how are you? I'm good, thank you. How are you enjoying the sing-along so far? My goodness gracious, it's adorable. Well done, everyone. Da iawn pawb. My goodness gracious. Yeah, Robin, it's an important question now. Are you looking forward to the Women's Euros? I'm buzzing. I'm so excited. My son's got a wall chart on his wall with all the fixtures on it. We can't wait for the games today. We can't wait for Saturday. Amazing. It's going to be incredible. Amazing. And talking about Saturday against the Netherlands, what do you think the score will be? Now, I'm a bit of a football expert, so I think I know exactly what it'll be. I think Wales are going to win 13 million nil. 13 million nil. Whoa, wow, go in the on, first Robin. ever Euros game. Yeah. That's very, very positive scoreline. Who do you think the team to beat is this tournament? Oh, I don't know. I think Spain are the favourites across the entire tournament, but I think if we beat England, I think we'll be happy, right? Everyone wants that, I think. And Robin, where will you be watching the match Saturday? Are you going to get a chance to go out to Switzerland or are you going to just watch it at home? I looked into getting tickets for them, but I couldn't make it work. So yeah, I'm going to be home. We're going to have the kids are going to watch it. We're going to make some Swiss food, whatever that is. Nice. I'll find out what that is and then make it. It's going to be great. Yeah. Lovely. And do you think we can make it? Can we win the Euros? Yes, 100%. Diolch Great. yn fawr, Thank Robin. you so much, Robin. And to all your listeners, we hope you enjoy the rest of the Jamboree. Diolch yn fawr, Robin. Diolch, reit te. Fi ffili aros tan dydd Sadwrn. Fi mor falch o bod yn Gymro, Cam. A fi'n falch o fod yn Gymraes, Lloyd. Link Slick mewn i'n cân nesa ni. Dyma... Dwi'n Gymro! Dwi'n Gymraes! Pawb ar ei traed! mae Cadi a Fina yn ddwy falch iawn bore yma, dydan Cad? Dan, dan. Ie. Ond mae'n amser rwan i ni gael sgwrs efo rhywun arall. Da ni'n mynd draw i Radio Cymru. Bore da, bore da Aled Hughes. Bore da yn fyw ar BBC Radio Cymru Jamboree yr Urdd. Croeso ato ni. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Ti'n joio'r Jamboree? Wrth fy modd ac wrth fy modd yn edrych ymlaen at yr Euros ar ôl yr holl sgwrsio. Da ni bron iawn a chyrraedd y gic gyntaf dydd Sadwrn. Edrych ymlaen yn arw. Ia, a ni hefyd. Hei, beth ti'n meddwl am canu ni hyd yma? Arbennig. Da ni'n swnio dda? Yn wych, yn anffodus, dwi ddim wedi gallu rhannu cymaint a fyddwn ni wedi hoffi o'r canu, ond mae o'n swnio fel parti a thri chwarter. Ia, mae o, mae o, Aled. Sa chdi mond yma i, i joinio O, mewn. na, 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 ti'm isio hynny ddigwydd, creda, ti, ti ddim isio, ti'm isio hynny. Nôl at y pêl-droed a'r Euros, Al. Shwt ti'n meddwl wneith y merched? Dwi'n meddwl, yn amlwg mae pawb yn dweud mae hwn yn grŵp anodd, hwn di'r grŵp anodda, ond wastad mewn unrhyw gystadleuaeth fel hyn, mae yna bethau'n digwydd nad ydy pobl yn ei ddisgwyl. Felly, dwi'n obeithiol, mae rhaid ni fod yn obeithiol, gobaith fo'n meistr, wastad, a da ni yna, a dwi'n siŵr, dwi'n gwybod y byddwn ni'n gystadleuol o leia, felly ia, ymlaen. Ie, yeah. A mae'r gêm gyntaf ddydd Sadwrn ar yr Iseldiroedd, beth ti'n meddwl fydd y sgôr? Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl y bydd hon yn gêm gyfartal. Yn gyfartal? Oh. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl, achos ia, mae ganddo ni ddau dîm sydd yn amddiffynnol dda, ac ia, dwi'n deud dim dim neu 1-1, dyna dwi'n rhagweld dydd Sadwrn. Wel, mae well na colli, dydy. Dyma chdi'n sôn rwan, dyma chdi'n deud ymlaen. Ie. Wyt ti wedi clywed yr anthem mae Caryl Parry Jones wedi chyfansoddi i Elisa Scott, Rose Data a i Eden? O do, trac yr wythnos yma ar BBC Radio Cymru, dim llai, felly dwi wedi clywed hi'n aml ac yn gyson, a mae'n gwbl, gwbl wych, mae'n berffaith ar gyfer yr achlysur. A mae gyda chi anthem nathoch chi gyhoeddi ar dy raglen di fyd, do Al? Ie, Gan aros am y Adwaith? chwiban. Ie, aros am y chwiban gan Adwaith hefyd wedi bod yn gân boblogaidd iawn, iawn, iawn. A mae'n wych creu'r ymdeimlad yna o uno a chefnogi, ac mae'r caneuon yma yn bendant yn gwneud hynny. O, diolch yn fawr iawn i chdi Aled a i wrandawyr Radio Cymru, a joiwch gweddill y Jamboree. A joiwch chi neges nawr gan ein prif gweinidog, Eluned Morgan. Diolch i'r Urdd a diolch Blant Cymru am ymuno â Jamboree Euro Menywod Cymru. I chi di troi Cymru'n goch a rhoi'r cychwyn gorau posibl i dîm Cymru. Pob lwc Cymru! O, diolch yn fawr iawn i Eluned am eich neges. Lea, mae'r foment fawr wedi cyrraedd nawr. Mae'n amser i ni glywed anthem Eden, Aleighcia Scott a Rose Data. Pawb ar eu traed, dyma Ymlaen! Enethod, menywod, mae'r llwyfan yma'n barod a mae'r byd yn eiddo i ni. Rocesi, lodesi, grotesi, alancesi, da ni'n nerthol, da ni'n gry. A mae'r crysau cochion yn dechrau aflonyddu nawr. Bob hogan a bob fodan galonau Cymru gyfan, da ni'n codi'n cry dros ein genod ni. Ymlaen, ymlaen mae Cymru, menywod yn symud. Dim ond un gair sydd i ddeud am y gân 'na. Tiwn! Mae'n amser rwan i ni ddeud bore da wrth y rhai o'n ysgolion ni. Bore da, good morning, Ysgol Sychdyn! Dyna nhw. Bore da i Ysgol Gymraeg Aberystwyth! A bore da i Ysgol Pant Pasternak! Chi! Dyna nhw. Dyna nhw! O, caru'r egni gyn yr holl ysgolion. Wel, boys, mae'r jamboree bron a dod i ben. Felly diolch i chi gyd am ymuno fo ni. Ia, mae rhaid atgoffa chi am Tecys Byw yma yn stiwdio Stwnsh Sadwrn am 8 o'r gloch bore Sadwrn. Lot mwy o hwyl a sbri ac yn siarad mwy am y Euros wrth gwrs. Ac ar ôl Tecys Byw, bydd cyfle i chi ail weld y jamboree am 9 o'r gloch. Cofiwch wylio, oni bai bod hi'n fore Sadwrn a chi'n gwylio fe nawr, yndyfe? Ie, yn union. A mi fydd Stwnsh Sadwrn yn ôl ar eich sgrin ar y 12fed o Orffennaf am 9 o'r gloch. Diolch mawr i chi am ymuno. Diolch i Non, Rachel, Alicia a Rose. Ac wrth gwrs, y dyn ei hun, Mr Urdd. Paid anghofio Mr Urdd. Beth am i ni gael glywed yr anthem unwaith eto? Pawb ar eich traed, Ar eich dyma traed, bawb. ymlaen!